On n'attend plus que Celestial Magma. Départ de cette septième épreuve, 1600 mètres à parcourir avec un bon départ pour Skating on Ice. Skating on Ice, donc, qui se retrouve aux avant-postes dans cette épreuve. En deuxième position, Celestial Magma, cependant à l'extérieur. Arrive ensuite en troisième position sur les barres le cheval Believe in the Future, suivi de Weeping Boy, Double Silver, Overdose. Et on ferme le cortège avec Lead Drummer. Les chevaux sont en pleine montée sous la conduite de Skating on Ice, qui compte une bonne longueur d'avance sur Celestial Magma. En troisième position, on retrouve Believe in the Future, à son extérieur Weeping Boy. Derrière eux, on retrouve le coursier Double Silver Overdose et un peu plus en retrait, le deuxième représentant de l'écurie Brevin Dagadou, à savoir Lead Drummer. Les chevaux sont dans la ligne opposée, bientôt plus que 700 mètres à parcourir, avec toujours aux avant-postes Skating on Ice, Weeping Boy qui tente de progresser à l'extérieur de Celestial Magma sur les barres en deuxième position. En 3-4e position, maintenant on s'amène Double Silver à l'extérieur de Believe in the Future, Overdose, et on est toujours en dernière position avec Lead Drummer. Les chevaux n'auront bientôt plus que 300 mètres à parcourir avec Skating on Ice maintenant, qui va lancer les grandes manœuvres. On est également lancé avec Weeping Boy, tout comme Celestial Magma. Les chevaux à bord de la courbe pour entrer en ligne droite finale avec Skating on Ice à l'intérieur. Celestial Magma, Weeping Boy qui va tenter de revenir, mais Skating on Ice est toujours devant dans cette épreuve. Skating on Ice, Celestial Magma, Skating on Ice, Skating on Ice qui va aller s'imposer dans cette épreuve devant Celestial Magma. Troisième Double Silver. Le 4, Skating on Ice, qui s'impose dans cette septième épreuve. Elle est partie devant dès l'ouverture de boîte.